Jungle. Lama-lama udah ketahuan RT lu berat begini. Bantuin. Ayo lu. Gimana ngomong, gua dibawa. Ayo cepet cepet cepet. Sama jaksa. Anak dasar ngomong mulu. Gua keceburin di empang lu. Ih, jangan, nanti gua kasihan ceburin mah. Udah ayo. Cepetan. Bentar dulu, Ih. izin jalanan nih. Ih. Lu marah aja lu. Udah enak itu. Ntar gua sebutin RT-nya gua ceburin nih. Ini di sini nih, Sal, taruh sini nih. Tuh RT lu tuh lah. Udah lu panggil Cang Idin ya, no. Nanti ini RT kita juga, Cang Eden. Cang Eden. Cang Eden. Ye, ada tamu itu. Tuh Cang Idin udah datang. Ci, terus kenapa udah datang? Gua balik dulu lah. Ci, balik. Kelapa gua gak ngurusin. Ayo, lu. Ci. Kasihan Cang RT. Idin itu. urusin nih. Tuh, nih. Lah, udah gua bantuin marah-marah lu. Gua balik dulu lah. Dah, Oh, udah, tuh. Sip. Oh, warga lu begitu nggak mau bantu lu. Bangsa Sundal tuh anak. Ngebantuin RT sebegitu jasa. Nyaring kalau ada sembako, gua kagak datang namanya sama gua. Aduh. Apa ini, Tong? Nggak tahu tuh Sansip, siang-siang gemberan aja. Ini Cang Idin lagi ngontrol di sawah. Palanya kepatok layangan. Patok layang. Iya. Coba dilihat-lihat Cang Idin. Oh iya, ntar dulu ya. Gua terawang ya. Coba dah rawang dah. Waduh. Berabe ini, Tong. Kan berabe. Berabe kenapa Cang Idin? Ini RT lu. Udah dipermak ini. Eh buset, dipermak. Dia kata mah lepis kali dipermak. Pengen baik kagak RT lu? Ya dah. Kayak gimana kah caranya udah? Permak kayak apa kek? Yang penting mah baik nih RT kita. Ya, ntar ya. Gua lihat dulu. Kenapa Cang Idin? Gawat ini. Eh buset, gawat lagi aja. Parah kayaknya. Aduh. Aduh. Gawat ini. Gawat, Tong. Gawat mulu, gawatnya apa sih? Berani nggak lu bayar? Sakitnya mahal ini. Berapa kira-kira Cang Idin? Lu kan dulu ya, gua pasang penutupan dulu. Dulu ya. Ini sebenarnya targetnya mahal. Kira-kira mahal berapa sih Cang Idin? Oh, masalah targetnya. Ntar dulu ya, gue lihat dulu ya. Aduh. Aduh, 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 aduh. Korek aja, Cang. Ini harganya mahal, Tong. Berapa Cang Idin? 13. 13.000. 13.000. 13 juta. Hah? 13 juta? Buset, gaji kita dari angsip nggak segitu, Cang Idin. Tuh, kira-kira orang mah. Itu kira-kira 13 juta kepatok layangan aja. Satu gimana ini kita? Ih, Kepatok layangan 13 juta. Woi, woi. Pada berisik ya lu. Bisik-bisik ya. Enggak, Cang Idin enggak. Gua santet-santetin lu. Maaf, maaf, maaf Cang Idin, maaf. Pengen baik kagak RT lu nih? Udah, minta maaf lah. Minta maaf. Maafin saya Cang Idin. Iya. Udah, urusin dah ini. Gimana nih? Ya dah, terserah Cang Idin dah mau gimana, yang penting RT kita sembuh nih. Dari pingsannya ini, takutnya kesibat doang di sawah. Ya dah. Bener nih? Iya, Cang Idin. Iya gitu, jangan bisik-bisik aja. Udah selalu di sini ya jagain si RT. Mau kemana lu? Loh, gua mau pergi ke sawah. Gua mah kagak seneng jasa sih RT gua kena patok layangan. Gua cari sama gua orangnya, gua mau dendam orangnya. Gua pergi dulu lah, Cang Idin ya. Oh iya. Terus Hati-hati lu urusannya ya. gimana? Udah, tuh ada Cang Idin ini lah. Sial jasa tuh sama orang gua. Cih, RT gua kepatok layangan. Seh, gua kagak seneng jasa sih gua mah. Nyawa dibayar nyawa harusnya itu mah. Seh, darah juga harus dibayar darah. Layangan juga harus dipatok layangan tuh palanya tuh. Sial kali mah. Dut, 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 dut. Ah, tuh palanya. Gendut. Bang, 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 palanya tuh, Bang. Tuh, Bang. Anak. Udah cari, jangan tepak-tepak tuh. Dikit lagi kena nih. Aduh. Nah, iya tuh, palanya keluar nih. Nih, udah, saya tangkap, saya tangkap. Awas tangan, awas. Awas. Bangsa sundal anak. Tadi ikut-ikutan. Ji. Tuh, nggak kena, masuk lagi ke dalam. Doang tadi recet aja, Lu berisik. nya. Kaki marah-marah mulu. Tuh, berbasah tuh mukanya tuh, lap tuh. Ya, lap tuh, berbasah. Aduh, sialan jasa. Lu mah deh. Aduh. Wih, udah nih, ekor lagi. Deh. Aduh, ini anak. Cinta gak kuat nih, Bang. Dewer, di marah-marah mulu. Tadi ikut-ikutan aja lu. Aduh, ini anak. Pulang lah, pulang lah. Ih, marah-marah aja. Mana bau jasa lagi. Tuh, udah korek lagi, tegak keluar. Tuh. Dut. Tuh, Bang, korek lagi tuh, Bang. Tuh, saya nggak kena, Bang. Ya, ke dalam, Bang. Aduh, si Dede sih. Udah lah. Duh, Udah, Bang. tak gua sapak sama teh lu Ih, lah. jangan, Bang. Mak, ini ke sana dulu lah. Mau kemana lu, Ban? Mau berak, buat geben seneng. No, berak di sawah tengah sana. Ntar dipatok ular lagi. Ular juga nggak mau, matok pantat lu yang burik. Lu ceboknya? Itu air sawah banyak, Ben. Ya udahlah. Aduh, dangkalan. Lu ngapain nyasar-nyasar gua? Nafsu lu ya sama gua. Buset, oh kita mau disambak pakai teh kebomong sama. Aduh. Tebang nggak ada pikiran sana. Gimana tungker bae keterima kita kecebong kali. Aduh. Di sana. Sayuran gua pada tumpah tuh. Emang masa Sunda lu ya? Ji, ngapain tuh orang di galangan sawah gua ya? Ji, lagi berak kali. Waduh, masa sundel berak di galangan sawah gua. Dut, serudut. Dut. Ngapain lo? Buset, di galangan sawah gua berak lu ya? Kagak aja orang nyari lindung kita Lindung mah. sih nyarinya di situ. Di sini mah kagak ada lindung. Tuh, Belaga tuh. aja lu. Berak di situ. Lu pergi nggak nih? Kagak, orang kita nyari lindung. Nih, gua tombak nih. Nih. Oh, lu. Iya deh. Ya ampun. Aduh, ada-ada aja aki-aki sih. Coba kagak ada pikirannya, ngagetin orang melulu. Wah, udah-udah kita. Walah alasannya dari tadi dudak-dudakin mulu. Bilang aja lu No, kami yang punya sawah dudak-dudak. Emang kenapa? Berak kita. Emang lu berak nggak? Orang lagi nyari lindung kalau masih dede bantet no. Apa jasa gua hari ini? Hari apa emang ini, Pak? Tahu amat munda dari tadi diserudukin aja. Nah, lu mah bukannya jatah. Iya bener kok, bener, bener. Lu mah menyosor gua. Dibilangin lu, emang. kok. Bangsa sadu siala. Gua ditinggalin. Bukannya ditungguin, malah ditinggalin. Cik, waduh, samsit lagi. Mana ini yang main layangan? Bangsa Sunda liarin. Kalau ketemu sama gua pepes sama gua. Wipe, udah lah kita pulang. Iyalah, ada ini mah apa sih yang udah diserudukin aja. Ada panasnya doang. Iya emang. Astagfirullahaladzim. Ada lagi ayah. Mau apa lo? Lo kita dikejar-kejar Hamsid. Hansip mana? Lo yang galak. Udah lo apa lah? Nih, tuh anak. Nggak ada basa-basinya jasa. Ribet kata gua mah, nggak tahu bangka anak kecil nabrak aja kerjaannya. Ampun dah. Waduh, rupanya di sini bengkel roknya. Ih, apa lu? Datang-datang ngomelin gua. Ci, empok kan yang di sini main layangan, sampai RT kita palanya kepatok layangan. Ih, gua lah main layangan. Masa iya gua nenek-nenek main layangan? Udah, po, jangan banyak alasan lah sama saya mah. Di, Ci, lu ngotot amat sih. Gua kagak main layangan. ngaku nggak? Kagak lah. Ngaku nggak nih? Wah! Mati lu, udah kok. Atau itu mah orang mati, hansip gila. Lu lagi yang gua dituduh-tuduh. Udah biarin Pak, udah ntar mati anak orang. Mati, Gua mati. senangin jasa gua. Mati lu, mati lu. Udah, po, pantasnya lagi disulap, po, aduh. Biarin, biar pecah. Lu kalian lu.